dari si Yesu kokoe pe ai mo oni te uhu atu eki I he ahoni he oku tau mo koe
Ongosi
I kai hatu e taha, e ta tau mo koe, e ta tau mo koe, e ta tau mo koe.
Oh
whakawheta ki he o toa mafi o taimi mo i tāni ti. Ko whakatapu ki he kaunanga o kuni whakatataha i mai ki tau tolu ki he kere eiki koen. Ko ato e whakatapu ki he tangata ik pisope o poate kuni heni mo ki tau tolu. Kai pehe foki ki a peteli ake pome mohono steiki. Kuna i heni mo ki tau tolu. Ko ato e whakamalo. Ko hokosia e taimi ke tau kamatai o ko ato e kole whakamole mole i he tuae ai taimi. Tau kole ki e whaiva ke ne tāmai mā ki tau tolu a himi ni mataha. Na e tala pe e sisu. Pea koe fua lotu e whahoko e Daniela Samiu koe moko puna. O foi, pea kahili ko ia, te whai atu ha tau pōpō whalau maali, he tau toke hoko atu. Maali. Amen.
o tō mawhafi ko mai tamai whai wana e a whiona. Ia ngā mai ngai whafonga mai me a whioanga māmu māno nika ki mātoni ka konga whanau. Mau whatataha mai ki he mamare whare koe ni. Nui ngā koe taha ngai o whewhine ko ke uia tuia ke whae taha veiri. Mau ate whaftai mwhamaro ke whana koe whenau lau hui nai whako ao sisu kalaisi. Lawa kene hifo ke mamani o huhu e mau ngai angala. Mau whamaro koe ongongo le rei tai ngata. Te whafok mai ia he parofita rotoa so samita. Mau whamaro ke whana unga koe ngahi o wau kotoa pe o ongongo le rei. Lawa ke e ako niki nai ki mau tolu. Ia aho te mau te whukato no whatape mata. Mau kore kia whanake ke tāpua ki e pisope kai pe whoko no kaingaro tū. Kai pe ke peti rea ke, ngai koe tuku taimi, kai rāwa mai ke mau kanga kau he whawhamiri, mo he whae koni. Tāpua ki mau tolu, kai whamiri, kai pe ke kainga awha katoa pe, o mau lo nuku i he whiawhini. Ke rāwa ke whahoko whawhamiri whaos, mo he whae koni. Ki mua pia te whaeke katu, a pungpungina. Mau kore kia whana i longa ngai tāpuaki, koe kia au sia ratu e waini, mau kore kia wharote a whiona. Ka roto e moe hua o hake, rato mauraro mo onu. I wafa si sukalaisi, amen. Ko mau ha lota whaapa lahi mo ni ka inga. Kia ki mo tolu. Koe uia, koe tuko mo taimi ka mo lava mai ke tau tenghia whakata. Mo whai a manatu me lie ki he whae koen ko Ofoi Lau'i Taumoelau. Ko haki pui pui toa ki he whae koen ni. Ko e taha ia o ha whanau e toko hongo fulu. Aia nā ne tupu hake i lei mātua wawa. Pea ko foi pe taha i e whanau e toko hongo fulu koe ni. Nā ne hoko. Ko ha mea mipa he siasu si sukalai se kau mānoni ngai aho ki muini. Pea ko lau kau aki. Ai ngai tāpu aki o ko mau i hongo lelei. Pea mo e toenga o ne family. Koe uhi, koe whai lau e tō taha koe ni. I he te tautokiwa ai himi koe ni, ai ofa ki api, i he himi tuku. Ka o kua uwhi e wahe wahe, ai hakonga kupu ilea i he himi koe ni, he ves wha. O kupehe. O ki kai whaingataa ha mea. Kai ai ofa e api. I kai ha whewhusi aki. E mole ai mamahi, pea whakalata a mamani. E ngali ofi, moe langi, i he ofa, i api. Koe ofa e tō taha koe ni, nā ne mao ai ofa hawao a kalaisi. Koe ne ofa na i kai whaifufu naki pe, na i whaifufu naki pe e ne ofa. Na i kai whahaha ia. Pea ihe tō olahi e ka kai pehe, kai tau te whito ke whanga moko puna o e whine iki koe ni, na ne ohi hake peki mau tolu I tonga. Koe uhia, kai wholau e maungahi tamai mo e whae, koe kumi ha whainga maalie, ma hao naungahi whamiri. I he teo e tau mawai mo e whae koe ni, e mawahe ato hono lau maalie, me hono sino whakakakano. Pai I kai tene toi o ngosia, pe puhengia. E I kai kene toi fie inua pe fie kaia. Koe uhi, tene kau whakataha mo ki nau tolu, ko nau fōho nau kofa, tō tolo wha. I he taa o e lami, o nau hoko ko ha whakawhi au, ki hota otua.
neongo e tae whia maa vai. Ka o ko wha maa lo ia ko ia ka pala ni ofa. Ai ta mai whahe vani. O ko whi whaosi i he lea a si o pe i he ne pehe. He oku o ilo oku mo uia hoku hui. Pea e tu uia i maa mani he aho whakamui. Pea ka osi hoku ki ri pea mau hoku si no. Ka te umamata i hoka ka no. Ki he o tua. Oku mo uia ho taho hui. Ko e alo pe e taha. Tamai he vani. Si suka laisia. Kune a whio. Ai ngai whainga taa o tau. Whia o moia he ahtakta. Ko whamalo ia ko ia. Ko ene whakalelei huhu. Nei lava ke ne whahoko. Ke whata e ngata e family. Ko e uhi. Ko e aha whamui. Ke tau te whakataha mo tau ngai family mo ki nau tolo ku tau o whai. Pau ko whai eni he wafa sisu kalaisi. Amen. Te tau tuku ha whainga maalie ki he hiva e petelia ke po mee. Ke nau whai ha hiva ma ki tau tolo. Pea ka hili ko ia e tuku lewa whainga maalie ki ha taha pe e whai ha manatu me lie. Hei kai ke fuuloloa. Ka hili pea e pea tau kole pe ki he whai hiva. Ko whepe ha taimi he lorotonga o e manatu me lie. Ka pātene lava o whai maha tau hiva. Pea tuk whakahātu pea e taimi te tau whailoa ki ai. Hei kai pe ke tau fuuloloa ko ia ko api e taimi. Pea ko lotu tōku e whakahoko atuia e luseane tuitupo. Malo. Te kai, te wā.
Marei family. Kai ngā lotu. Atu e whapapa ke taha kata pehen, te mamare wharen. E tā mō ke whakamare ko ni ke whahaki. Haki manat meri ke kui koni. Pea wongo ma vai ma kui koni ko ngahi ofa ma ngahi. Ngahi tau, nane whai. Ia ting mātou ke whama punao mau. Hoko e fu tangata aon. Pea ko tui ko au, nau lahi taha e whama puna na no whitonga. Pako au pina te ofa lahi taha fui. Pea ko au pe, ko te maari. Ke ulak leha te pon. Mako hui whamoni e tolu ke ngahi. Whamarot ka koe foi. Ka pana i kai koe. Mate fe kai ha ka fritu. Ke hola ko
Te ke tau whetau laki. Manu ia tō lai wha mau punana nau. Whetau laki me whae ko ni. Nei whai peftei tau hiwa noe. Kui ko ni. Na matana pe vite o koro. Rola tonga nei Amerika. Panau tang. Panau tarang. Te walat ko peftei. Ki leo sia mai kabika. Kataki beka ngalot. Kakua pe mo hoa mo maki whanau nei. Nama tano. Tamai whai koi. Nofo koi. Maho inga nge whanau ia ke. Tau hui. Tosi fia hoa whanau ke kui ko nene lea ko ni. Pena hako pe o te nofo. Ka tunga mo tuai mai te tātai pe au o se tau tai. Koe o se peftei ko ni fokia ke whae ko ni ki tonga. O tanga hoa. O se peko si potare hona ki. Ki sae si potare hona. Ne ona kai ke si poti kana. Tamai hoa. Totonga tau tikete ke tau alo. Sio ke whae ko ni si ulai. Mo tau alo ai pe ke koris ke he koris tuku. Ko whakaukau hente ma whetauraki mo i kui ko ni tong. Tau si peha ui ke tolu. Ko whanau au o kui nusilane whae ko. Pepe ke uilo e au. Ko pehepe, man. Totonga tau tikete ke tau ki tong. Ke alu ko ki nusila. Pea. Sai pe alu pe pa te whoki pe. O wala te maa ngongu to te whare maa. Ko osi itarahe taine kone kea kui tonga. Ka pana tuka te motu ai tonga ke nofo ia ai ka hawe mone whae. Ke mate ia. Ko tau mai ke ni te ke ha. Ko tanga awha. O te ahne mea ana. O si itau ia. Ka pana e ofa ne whae nei. Kai ke.
Ko e uia ta mai he wani, ta os mai no ko toa. Kol fa mai mora te pe kai. Ko no foi a seria ka ko no fo. No foi iki pa poni ki. Ma mo si mai veo lano. Pa poni ki, ma wofi pa toki. Fitu. Ko tange ho te finga pe. Ki walo uma fa o si ki fai ko ni. Tau lahe ma fe puringa kia. Ma tau fe tau laki pe hiki ate tu. Kai ke, kore wha more atu. Ape tau taimi. Ko maa whalahe ka timoto kai ngalot. Ko loi whapapau ke palane wha mo ui. Ko pau ke tahau ke maa mani maa sino wha materie. Maa katoa ngai tapua ke ngorerei. Entau meniti tempare. Kataki ke ngatanga. E lawa lei ke tau whitaulaki. Me whanga kui koe. Ie whae taha. O mau au whalahi ke toko taha kotoa pē. Kai ngā ofa kotoa pē, kai ngā lotu. Whamalo atu. Mau au whalahi ka tingu motoro. Koe ki i rea pē ia. Ko whai wa si sukraisi. Amen. Tu ve whamalo ke tau ta tamai he wani ko ia ko whainga mali Neomi ke te tau tolo lawa i ke tau whakatata mai ki he alamal wharen anga he whae ko ni whakatata i mai ki tau tolu he whiawhini a tu ve whamalo ke kaingalotu se nau Whakafonga e nau hiwa maali e au pita mo hiwa. Koe whae koe ni manako mau piki. Ke ne hiwa whahiwa koe asiasi ka manako he whanongo he hiwa koe asiasi. Whahiwa hiwa toko tahapi a pita mini. Koe whinei koe ni nai nofo pi ia maua mo mina i Amerika. Pea mate o te hina si Mele tau whawhai a ofa. Ka koulai pe a ofa. I hene whai. Nā masi puna atu ai mo. Whai koe ni ki tonga. He malolo ene whai. Tō taha koe ni. Ka whine mo i whia. He whine ofa. Kaya te ilo ta no lunganga tai. O fa peia ki me la ki si ko te ilo ta pe ku feia ta. Pa ko fe fine nga lele mon me o fa fami. Fa malo he. Nga tunga ane. Nau fa nau. Se nau to anga. Moe mata vela ki tu heafi. Mole ka pau ka hangai to no. Pahat mati ku matol pa mole. O fala he whangatunga ane mana whanau whamako puna. Mole ka pau ka mau ngai ta whiunga. Nga mo si o mole atol. Ato e o lahi ka teng mo tol. Family ka mai ka inga mo si. Hela mai he whiakoi. Se o mo mai o
Whamore ke mo taimi ka mo mai o hi. Kai ke mo hanga maheni matoka tahani ka mo hape. Whamalo ke whamile ku whae. Whanawa saos mo non. Whanau. Nau kai ke ilo au nau to lai au pita family hen. Family ne nau hen. Malo au pita mo sito mo matavela mo hao. O whalahet ka tik mo tolu. Malo au pito. Tu au whaatu.
tata ko ki whamana ta pring ke family ke vave pe nau manat melie tak manatu melie tak minit pe ua vave mai ko hiu apia pe tau tai mi malo. Ko kore pe ke te whai beha ki whai tapu. Ke tau tamai o ke wani. Ui ko e whai mare wha fofa u tau mao e whai koe ni. Whai tapa pe i sope. E whai ke pe te rea ke u tau i. Ka ngā kau i e whai whamiri whai whini. Ko e ko ha mea ko whakaukau ki ai. Whakaukau ki he rea palofita rane pe he. Tawataho alamaa. Alamaa no inoa he ne. Mea i ho mau whihu. Ki he loto a o e ki pe aui ag mo tolu. Kono kakai. O mo loto ai ke foi fuaka mo ngai ka venga so hike na ma. Ke tangi frata mo na tolu tangi. E fa mare ag na tolu. No fi mai fa mai. E me ka to pe e feitu ko to pe ti mo yai. O mai e feitu ko ni ba fa ka mo wala ma he poni. Fa mare ma tolu. Tang whata mo mato he whini. Ui ko whae koe ni. Ke ku whaihalea lolo ko whambe ke whanau whamopuna. Taimi o api apita. Ko tuai be o se tama, tuu mai oto e tatari. Ko manat ke whae koe ni. Ko au ke lai taha e whanau a Ofoi. Pena ku haoi ki mua pe i New Zealand. Koe toenga koe whanau i ki mo e whangamoko nei o mai ngai mātua ki muri kana si. Tota koe nina ne toka ngai ki nau tolu. Hangai koe whamatala e whangamoko. Ko loi ka toko taha o whamonia i te ki mau tolu. Ko taha whiwhia nene ko whanau mau pe hene ke inofa Amerikana, fa alupasi e mei sakameno ke urino, ku ia hula he woti ai. Alupasi e hula. Me benu ko si malolo no hoa pe Amerika. Ko fia i o ta. Alu foke o fia. Na tota mo lele o pito. E time na ne whakota maka i whaimahaki. U lere maki ai o. Ofoi, me pēha te tamai ki o solo eni. Ne aha ke pēha ke pē muala mai. Kai ke into lawa whaharea. Ne si whakalonglong pē teu pē ke alat ke ta whaketaha. Kai ke. Ko ilo i ku mo uia o tua. Ko tau tamai he vani ia. Tamai ha tau ngahi lau maari e. Kone whanau ki tau tolu. Pea koi au tau lotu ki ai. Pea koe ngahi lotu koe tau whai ni kia te ia. I ko tau lotu he waha o ki tau tolu. Pea mo e tau tamai ui he wani. U whamoni e te ki tau tolu. O ni whanongo mai mo tari e tau ngahi lotu. Na mau whai e lotu mo au kai. Na lotu ngai mau hulu mai he na mai ki e vitio ke Ofoi. Fotu mai he tau taha e whamoko. Tau whai au kai. Iau tala tainimi. Tau we tainimi ha mea kai. Maa mea takoni. Tau whamau leo tainimi tau tu vete e whapapongponi. Na lawa e ose au kai bea vete. Ongo i a whimari a tari lotu.
Me go fa mo ni ri da to. Mo i o tua ne tai da me. Pero tai ni ke lo tu. Kono fina ngalo. Ulo ta fra ngo ke fina ngalo e tamai. O fala hat ke mo to ka nga off. Family. Si tai nga malo se mo. E ka nga mama mo ma to e via ko ni. Ya ke ha ria fe unga ke at ba ke mo to. Ko ia ko e ki fa mon ve mo ki vai ka me fa ko ni ba ko fa ni o si su graisi. Amen. Ko whewhea pita whainga maalia ko mau. Ke whakao ka manak peli ke kui honi. Neo ka dai wike ua pe mau se oi. Nau lau pe koe. Ko loa mai tāpua ki. E tau lai hende tofo i Amerika. E hau ki tonga. Toki hau po malolo wai ki utaka taiki. E musia ki nau tona nau. Nahe no taimi ke wheo i moia. Ma o whalai ka koe foi. Ma o whalai ki utanga taiki. Whio no ui mai me he. Koki. Lue alo pepo e taki. Ko ilo ne o whalai ne whae. Tau e ne whia. Whio no whengai ke kumia wala whook tamai. Tamai sai beia. Kau alo kumane ki whalani. Tola hongo fulu. Tola mai e fu mamawa. Aho pena e tau mai ne whae. Tā mai ke maa. Ali o so pingwe ke toi se ia ki a price tag. O ilo me o whalai ne whae. O whama lo lai. Ko lau ko loa. Whakahingoa ki ai. Ko ilo peupe ki o maua. Vai ua pa tatau ne o whamu ne ulunganga. Ka ko wha a muke iai pa au. Tu ki mau pe a konga si i o ne o wha. Ane si o mai pe kau. Eke man. Kau tā pe he ai ho sino. Pau talang nei si osi e peni. Ai pepa e mau. He mau api. Pau mole pe talanga tā. O wha lahi at ka koe. Kua malo ke si pe ke family. Ma o wha lahi ke whae ke family whae. Pe ke niki toko wasi si. Ne si lava me astelelia. Ke ne ilo pe si puke no whine eiki. Ma lo lai. Ma o whalahi ate mo tonu kai peki. Ne whai wawhasi sukarasi. Amen. Tangata na lahi ka ngatwai kisna dalosas ego tangata buaya
ko sisi e ni ko kere. Ko hala heno kere bi. Tene maha ko tamai aku. Ko toi ngai whanau a Ofoi. Rea me ko kamalo o mutua. Tone kei manat e tu nga ko ne ofa. Tau he ni ko ofa. Ko fita ke tamai he mani. Tau lerei. Ake peterea ke ka mga bishope. Ka ngalo tu off. Kara angran fai po goi. E fia. Uno ko sio pe. Fia ko anga ha ngelo tau tu fa u. Fa fita e ura ma ni. Tau po ki ko ia. Ke si ia ko sio gai. Ke fi te mo be ia. Mo se fini. Ai ne ka fo tu na fai. Fini fia. Wanga rei. Pa fita kolo ya haboni. Fia lah kainga. O ki mau dolu meri, o fo nga. Ka uri oni e. Mau ka utu pe, ka mo oni. O mau dolu ia. No ko be tap ngi. Ai ga ma mea. Ta la ko ni mo do ke. Fia. Mama lo la ia ka solo. Ta ma ko to fa ni. Mo ka ga lo tu. Fa mi ko to. Ko ta do ko to ko ta. Yo le ba maraga. Nanga la hoa tanan tataki ne ma vai mai mau ngai ma tu a kimbolin ko nga ka feinga ma ki mau tol he tai vai va fituna ne fono nga mai ki no silan ko ne folau eva pe a hoko ia whatamaki ke taha no fine i Amerika. Pea ne lawa toi pe ke he hiwa walu ki Amerika. Ko e lahi ta uia e wholoa i kai ke toi sio mau tangata i ki he kui koe ni. Tāru me hiwa walu. Ko e mau pehe whaki he tamakon me Solomone. Ko e ofaanga ia mau kui. Ko au ko e ofaanga o e mau kui. Takai o lo pea foi. E whoki mai pea o mate mai kia. E lawa ki totonga toi ki sisi au ke ne aratu ke na hau. Pena ke mau ilo e hoko e whatamaki koni ka kono katoa. Ko e ofaanga bea o e mau kui. I he taimina mau kei tupua ki ai. Na e ilo e kui koni ko mena usa ia ki ai e whanki roti ko e kau fisi. Mo e pinati moho, mo e pinati mata. Ko e taimi ko ta peo ku. Lianga e kau Amerika, kau Nusila atola. O kune alu o toho e tola kone. Pea tene kumi ha kof pinati, mata moho kai peki ha roti. Pako e taimi kouku maua inga i tua. E nofo katoa e whanga mo kopuna i tua. Tene ui au. Kou hau ko ia ko au toko tahape kou kai e mea ko ni ukni nane kumi angi. Pako uiro pe mako e mena e ofai ku i au. He ko au pena au ki poto e toenga ko ne wha mo kopuna i tonga. Ko whamalo lahi aten ke he piso pe. Uo ti pe ke tamaki whamo, tamaki nima. Nei talo e hau e kui ko nimo ne teu ke aru ki he lotu.
Pea ne tala mai o momoko toki alo e sa pate hoko. Ka ko ilo maka pana e malohe ka utamana e nofu aina e o si ave peke lotu. Ko ata whamalo lai ke e kainga lotu. Ko ngā koe ofa mo whahoko mai. Mo si lawa mai ke tokoni ke hono whae ke kai kui koe ni. Whamalo lai e ni ki he family ko ta pe mau tamai pe foke mau whae. Pe ke family Ofoi mo family o Sione. Mo si lawa mai. Tokoni mai ka te mau tolu. He taimi ma whainga ta agoni. Ko maua Ofoi Lau'i Taumoelau ke toenga ki mo tolu ko toa pe mo lawa mai pohoni. Pe he foke ngai maheni ko toa pe o mo mea mai. Ko maua Ofoi Lau'i Taumoelau ke whameitanga pe foke whangau toko ua tamai. Ko ngā kua ngai tau hina nau whai. He taimina e mawahi ata e mau kui me New Zealand. Maua Ofoi Lau'i ke mau anti tonga. Ko ia nane. Whahoko a tau hipe a toki lawa mai ke hau e mau kui ki. Ko maua Ofoi Lau'i ke a te motolo no kotoa. Pe ki manat meri e peo ko whai wa whasi sukalais. Amen.
ainda confia. Kalau kalau ini dewa kumai. Kau na mana tu melia ke fae koni kau na no fom na he moia time na Amerika i tarpe ni aluang he ke puto e mau sisi ta na mate ka ko fika valo au fa na Ofoi ya tarpe ni alang ko ya manofo to te foki pe ta ko si ke he putu ko e mau ki to ko wa ta ko si ko ne to foki ki to nga ma ka ta to ngo fulu pa to ko ne to foki e ka ko ne fa ale mai ma pe fa e ko ni he manofo ta mai ko fa ampe ke fa fanga o tam ko ke mo u ai ko ai pe tai mi ko malolo ai kai ki to se ma wa ko lo pe ko fa nga teu ko algo osma kona ka fia ka ko fia ni ene mo ui pe a fa tala mai ka te au ko ne fanga mo ko puna ma to te au tupu ko foi to tolu pe ko ni he fanga mo ko puna na nga fa fikau pa ko ka tala tu pe ne tala mai ka te au ko foi to tolu pe o fai ata mai ki nga fa fikau ka ku ofa ka to pe ki fanga mo ko puna ka ko ni tala mai ko foi to ka tama pe nga fa fikau ko ka tama pe na Ofoi Lau'i ai ko fa na auto ko hiva hala ta nga fa fikau ka ko fine na ne ko na ki e fa na ki le ko to pe pe falai pe ala ko ngawe pa anga kai tuku pe vai ko ni mo fa nau kana ni tala mai kau kene fa tala no mai kau oku o fala he fanga mo ku puna ka to ka ke fili mana ko e kata pe a ko ki manat melie pe ke fae ko ni ko fae ofa fae fia ko me ko woti ko na mai ai ko woti dia hana sacramento woti fa na mai ai tala tu pe ofa episo pe me kai nga lotu na to himeno e na ofa ka te koe yo la pe kai nga lotu na talo na feo i me fefini ko ni kai kana ulunganga ta ka malot ke to ta ko to pe ku hen mo woti ko ni na ha fosi malolo mai homo ofa fa fe a refai ko ni o ki manat melie pe ko ke fai ko ni ko to ta le mo mata ofa ko tala mai pe to ta ko to pe ko fe fine mata ofa mata mali pe ki manat melie mo ofa ka tek mo tolu he wafa skai se men
Ka le peke o konga te la male tatau. Nana mua ia te au. Kake. Nau pehe kai toa au loi mata. Ka hange folo ai tai tua. I mua ka kai toko lai. Ke whahoko a manat ofa ki he kuhikoni. Pea ia me pehe te o whawhe eloa ki a te au. Ko tahine lahi au anusi. Aia koe whikatolo ia foi. Ni os mama awati Brisbane. Ka taha ko toa peo ku ne ilo kuhikoni. Nau tohi e Facebook au, nau tohi mai. Mo nau tala mai o nau ofa mo e. Ulunganga toko taha koe ni. Talo ne mauhoa ki kolonga. Te kiaki ne kahoa whainga tala noa. Pe e nofo ke ita ki hata i kaunga api. Hao pe tau leke leka he koe kui koe ni koe ia ku motu ataha e. Uoti kolonga. Ma taha ko toa peu ne ome na unga himana meri e ko taha ko whewhine anga lelei. Le o vai vai. Pea oku mahino pe ia ke taha ko toa. Hao ki Amerika. Pe hefo ki henu Australia. Na mautupu hake. Ai koe. Ongo wa whewhina te evita. Pea mai toko tolo anusi. Moe toko taha amele. Taha uwhaku mamau atu. Pehe ki e whoalusiana. Na mautupu kotoa hake peo. Na hoko pea e kui koe ni. Koe whae mo tamai ka te matoro. Kai whaalaua ne ngai unganga. Ne ongo koe ki hatahe e mautolo e hoko ki ai. Tatau ai pe he whanau. Koe ke mau hatahe na tule whae koni. Nau pehene koe ki ukau e lau. Ka e whakamatala koe mina ko ongo ko fia fia. Tako ukau pehe me kau e lau. Hiene pehe. Te koe ke whanonga mai ki he. Mea whae ke kui koe ni. Nak tō mui au ke waka. Pea mako toko hovale se tua kau ngā we he koko le o lahi koe malai wakapuna. O ngā ko whakau he ke te haku whanga maari ke hoa uma whaosi ke kui. Tako oku hei pe whanga maari. I he taimi ngani na e te wai ki hau ke check ini. Ai aku yasteleli e hoko hake iau. Pefo ki he whohalusane. Ana omi pena ngai popo ake. Ke o hao talangi ki he mau kui koni. Nange ko toi ki ngali whakahori. Ai popo ake masio ni lo whau hengo na mo Hawaii. Alo pe lose. Talanga Ofoi. Me mau sitsenika o loa tilusila sioki ai. Loa tonga mei tangi ko te kata. Na hao pe tala he popo aki koni. Te au taha ke toko taha koni ke sio mai peki hai. Kaike. Taim na ku lele atu ai ki he mea whaka eiki o mele tau whai tau kosi. I he whoki mai na mau viti o kolo e wiai pe mau pesa. Na e whakakata whakahua mai kui koe ni. Oku wai mea ku tokanga ki ai. Pea i he eku tari ke whanongo ki hene lea. Tama e ia. Mau ilo katoa pe ni hiko na mau tala noa. I hene whakahua mai. Oku uwhi kai ka papulu.
Pea mahalo talian ke toko ta. Oh, sai pe koe pane tolu ena mo pane tae whare koloa luet peo hao moia. Ta mai he kui koe ni. O kai ke kai au he kapapulu iki. O kou kai kapapulu lalahi peo. Pea ia ene pehe. Na te whakawhehu ia ta mai ia. Na e taulu peo whaele e tupu au ki le matua. Mo ku kai pane ano papa he kai pe te kai pa kapapulu si ia. Te kai kapapulu lalahi peo. Ko ia ina ku totongi a te paneo na kui ko ni o nao. Wheuta te a taha ka Luciane. Te mai Luciane. Kai pe a foi kapapulu o mei lua. Wheto eke atu. E te atu ha paneo no. Te mai foi. O lewa peke he koko o foi kai kapapulu. Pea iene pe he. Whamalo atu ki he. Familio foi ko ni li matua. Tai mo na o ngai malolo ni. Na ko ngo hange ko tu no. E si o mai ko ha si malolo ya David. Kono o nga ko ki family. Fakau kau pe o ya. Ko David ta pe ko heni. He ta ko e ku hanga e foi fakata ta. Le matua ko to silan. Ta ko faliki pe family hen. Ko me fa fia ko hanga e foi fa ta e to fa ma fa na e anga ongo e family. Fa malo atu ke ta ko to pe la ta ke mal la ta ke si ta mal le falen. Ni ongo ke la hingo. Mo family ma hen pe ke ka. Hiba mali poni. Malo mo tu time mo lava mai. Ta ka nga ka no. Whakahoko. Ai ngahi o au e putu kui koni. Pako o whalahe pe tāko toa pe. Ko lea ko whai. Malo.
kole pe ke ufanga e whakatapu ko oswhai at me mua he kaurea. Kai ata mo oku ke whai haki manatu merie ki a Ofoi. Ka ko kole whamolmole at pe haku whafotunga ko tu atuai. Ko toki homai peni me sita o hao. Pea ko kole whamolmole atu ka pao ku ki ngari whamata tu atu. Kai tuku pe ke whai haki manatu merie ki a Ofoi. Te whai at pe haki i whamatala no ke tuunga koe o ko iai. Mo tuunga koe nua a Ofoi. Ko Ofoi koe kau tau te hina na nau toko nima. Koe haa mere ko toape. Ko mere ta au whai ni tupa a Ofoi. Ko mere ko vieni o ko tupai. Mere tina lasa na e tupai e ka haa sankolo. Pahoka mere haa moa. Mo mere tu i tupo. Pea na eui peki nau tolu i lalo i lei matua. Ko sisi mere. Talpe mau tupu hake i kolonga. Mo mau ilo a Ofoi. Koe whamiri fe ofani ki mau tolu. Ka koe whamiri na e masiva. He na e nofe masiva e lunga pa te hoko ifo mau tolu i lalo. Ka koe mea pena ilo e mau tolu koe whamiri fe ofani lai. Ko Ofoi neonga ne masiva. Ka na e ofa peho no whangatunga ane. Ai koe nuku ai e tamai. Pako ilo i peho ku ngata anga. Mo tu unga. Ka ko fia pe mo whakaamu ke wha o whaha matala ki a Ofoi. Na aku mau nofo i kolonga. Koe haa pe mea te mau oata ka a Ofoi. Neongo pe mau pe ikai ka tene whinga pe ke o mai. He nai ofa lahi e mau whangata mai. Haa pe ni ke hene alu ki Amerika. Haa ki heni. Foki ki Tonga. O kai peke puri a Ofoi a te matolo. O au ki hene whanau. Kone toko taha pe no foha na no foha ni ko te vita. Na hen pe fok mo solo, pe hika ta solo ki Australia. Ko mea ko to pe hoko mau family. Na ski tangotu pe a te vita mono waitu. Fai kuki, fai tokoni. O au pe ke reke osi ngahi mea fai. Na pe he anga e mau no fo. Kana au na kulele at ki Australia he ke huatu. Na usio hifo ke ta Ofoi o kuhen. Pea tohi mai ke no moko puna koin ka Ofoi leka. O kuhen a foi lai, nen tama iyo. Taranga foi te alu. Te tok foki mai o piki mai ke hao ke mamohe. Ko alu ene falaite, toko naki, ko usio hifo, o toko ta Ofoi fale mahaki. He tau mai pe koi me Australia, ka alu ki fale mahaki. Na kai ke ne toi ilo hata. Ka i he kuui pe ki ai, foi, ka talai fo ku hingoa ki ai. Na whainga toko taha koe ni ke ne a. Pa ne hiki peho no ni maa ke olunga. Mahal koe ne whainga ke ne iloi, o ku ne iloi pea. Pea whai atu pe wheo himu, alu pe ako toa sio ki ai. O au ke he ahon. Ka kou whakamalo pe he lahi e miti mo me akai. He kapana i kai mahale whakalahi atu aku a. Ofoi, Lau'i wa. Talatu ho mau ofa ki whaitoka. Ke whanga tamai. O mau si ofa lahi atu ka koe. Ofa lahi atu ki a Viola. Ka maa solo, mo Mina. Luciane, mo Eliana, ka maa foka te vita. Ofa lahi atu ka ting mo tolu sias, ka maa kau ngā kotoa. Ofa mo ngoi, pa mo lawa ke mo mea me ke tau whakatatahe. Ko ia pe malo ofa atu. Ko kore ke u hufanga he ngahi tara whakatapu ko osino a whaki mua. Ka tuku mo oko e ki taimi koe ni ke u whaha marat me rihe ke whae koe ni. Hange koe mea na mo whanong kei na whakamatala he marat me rihe ko osi. Ko Ofoi na e tupunga e ni hau ki kolonga o ni mau hoa ai. Ko e foki mai e mau kui a mere kovi na whamatara e niketi ki he kautau te hina koe ni na nau toko nima na ui pe nau tore i le matua koe sisimere.
Pei he aloato e maukui a mere kovi ki wawa o ne ngau whawhai whekawai i he sasi maamonga, pe koe sasi o Sisu Christ me kau maanuni ngai aki muini. E taimina ne foki mai ai ki api, na e hawai whaeia koe ni, ai whaeia a foi, pe a mō foi, mo e toko ua whiwhine kehe. Nau mui wholau mai, i foki mai koe ni kui. Koe hinga hange koe mea na mō whanong ki ai, koe whangatau te hina whi o whani eni. Kai hufanga he ngahi tala whakatapu, ka na ikai ke nau whae taha. Na nau whae kehe koe whakatoko ua koe ne toko nima, koe whae e toko nima. Ka koe whangatau te hina whi o whani eni, na hange pe nau tolu ia, na nau tupu ha whae taha. Na e hau mui wholau mai a whae au foi, pia mono te hina e toko ua. He tae whie maawai moe kui koe ni, na nau mui wholau mai ai. O tupua ngai e mari a foi kolonga, kai toki whoki lewa a mere ta auwha ai a koe ai a foi, pia moe toko ua whiwhine koe iki. Ko iloi koe whae o whae, na e whakaongongo peke e whae he angai mau nofo i kolonga. Koe ngahi mea kotoa pēna ne lere peke ke whanongo koe ha mea whie mau. E ku whae ke tarange ki ai ke whai ha mea whamiri pe ko ha mea pe me whie mau. Ko o whātu kia solo. Ko solo koe tamalahi enia. Au foi. Na ni whakapaia he whonuani. Na i roi pe solo na e awe he whohalahi o ai ene pepa. Pea toki hiki ata solo ki Australia. Pea ko ofalahi atu ka ki mautolu whangamopuna ka mahe whanau. Kai kia ha mea e mao. Nai kai te lave pe te i roi ku hena o foi. E whetauraki mo o whewhine o sionei. Wharekolona ne talamai ka te au pe ko i roi. Nau talangi ki ai. O kui Amerika o foi ia. Kai kia hatahe te nihanga talamai ka te au. Pea whai ko whoki ki api. Tok tangi o whewhine lahi o talamai ka te au o tangi. Kai ko ana ku na talamai he Amerika ka te au kau talanga o kui Amerika o foi. Na kai ke uiloi. Whakamole atu ka ki mautolu. Na kai ke umau hawhainga maari e ke sio ke whae koe ni. Ka koe whae o whae ni. I he taimina e maaloloa e whae. Na ni tautu pe he tawhaaki. Ka aua ko lava. Whatongia ko toa pe. Ko ofa atu ka solo. Mo ki mautolo ko toa pe whanau whangamoa puna. Mo ilo i e tuunga koe u tau iai. Hange koe nau whamatara atu. I huafa Sisu Christ. Amen.
Kore pe ke u hufanga I he talawhapapa ko toa pe. Ka tā mo oku ai ki whanga maari e koe ni o kou mao. Ke si I whakawhawho ngātu pe me I he whanau a sione whami tautangi. Kou tui kou sio me mei koe whine mātu a pe nia. Mako nau tope o mālohi si a si. O nau hao o rea mi mani. Ko whakamalo ka whinga maarie ku mao ke lawa ke whaha manatu merie. Ki he kui ko e ni. Ko inga na mautupu ko toa ke pe. Na I hange pe ai kui ko e ni ia ko e mau whae. Ko ui ko hange ko e lawe ko andi ane nai. E nakai ke uilo e au ia ai whai ke he kehe. Ai tu whewhine mo oni tamai tāwha e taha. E mautamai mo whae koe ni. Ko mea la, mea si, ko ne hau me tahi ko kulea rei pe mo fwoi ome, ke whae koe ni. Kai le rei ko toa pe I api, ko pe mai tangata ki toa e poulu ko le re ka fwoi. Pea ko mawhana ko loto, ke whahamanatu merie ki he whae ofa, whae fita ko eni, pe koe kui ko eni. Ko tui na aha mea na lawe ki a lose ane nai, pia fia lau ne ui e lose au ko whaiwa, ku wholo e ne alu, kai ne to ilo e mawhai ke he, ko ki tala vou ange au. Ne ai be mea, na lawe a lose ki ai ke mea ne manako ki a whae ko ni a kapapulu pane ono. Kana e te ai mo mea I e ta, na e kau ai mo pina tia e mauto, sa ia mauto rei matua hano kai. E koe ngahe nā ku eke ke whae koe ni, aho taha nā ku almo I niki, poa si mo viliami, ko maua koe si tahaini, e ma I api uma nofo pe, na ma nofo pe ai mau ki uta reo e, whainā na kai haasi, koe tama e foi, mo tokanga a ke tonga e whainā ka ilo e foi, ko mau pe uma kai e whainā, mo e to. Pea, aia taha kou alu ke mito kurufa nong he whakahua o pehe, ke pinati ko nga ko na ilo ko rei matu aki mautol na da ko ilo foki ko foi ko ya e ka dikita tai ki tene ta ye ya peta mai foi ke na mautu nga ani na e va mai me va vau pe hau ki marketi pe ko ne fie kai pinati guai ni motu of kata pinati ai ko ne talati ke ma foi pinati ai na dange fi motu mai house niti na talang he mai bege wa ai ka paute sai te whakatau e pinati. Ana talang he to ta he no ni kai. Pa bege to tonko ka ke to ai ai. Tang re mo ta ko fi ha tanga I ok fi ha tanga pinati te ai ma to pinati api. Na talang he fine ko ni wa ha o sirini mana ki si o lalo a fe fine tonga ki he mau ki motu a me motu. Kai ke ilo eia ko vanilla la hitaha e ni ko I vavau. Ko toki osi be ne fua vanilla. Talange mtua sai te whakatau e pinati ki pau te fine motua mana tui koe. Koe paanga ia te au he tain koe fu paanga lai. Ki iri atu eia ke toa vavau. Toa ke motua e futakainga paanga ri atu. Te ahato e pinati api. Pene tō mai futanga I hua I market. Kakai mo makai e pinati. Ospe alu ia foki e ki vavau. Koe tupu ngai a si whaka hua mai ai di ihi ka te mautong o ti ui koe ai pinati. Ka kou whaka mahalo ke whae ko ni e ne hanga ha ka te mautong. Ke mau ilo, koe ke mau mai, au mau ne ke ne kai. Ko hataha ofa na ne whae hanga au I he whamiri. Ko tui koe whae ko e ni mau tupu hake. Ne hako peni koe whae ako palai meiri. Kau ni he to tahu ne la uma be ho guteringa ma be mu mo ki la guteringa mea ko tamasi pau ufoki au
Pea o se ko ia, to whakai ke ba te mui be whakai ko ni o alu ko nau api, o kai ai he sa pati ko tope. Pea koe, taimpe koe ta ia iau he ku fine ki api he talanga ta apu mea, koe api pe taha ko ilo te hao te uleri kai, ko foi pe. Pea ka aulat ko na bio ka foi, ko ilo foko na uta uame, koe toi tukuna i peki uta, ke hao ki ai. Foi, mau ha o whalahi ka te koe. Ko tui he taim nei tanga e tau ke te ka te au tala mai, ku malolo a foi. Neongo e whemo i kina e ngā hue. Ka ke te tuku ha mea, koe whoki kia. Ke si au mai ke whewhine koe ni. Koe kau ena whae ofa ia te kimau tolu. Ka toa pe te kimau tolu au he mau whanau, mau toko tahataha. Pea na mau toko tahua ke mau tola te vita. Pea ko tui koe mau nofo, hange ku whahua ne nai. Kai ke uile au e nau pehe pe whoke au ia koe tu whewhine pea e mau tamai ia na whae taha tamai taha pe. O hange kone whangatu whawhine koe. Kono inga koe anga koe nau wheo whofani. Moe mau wheo hui pea moe ne whanau, tatau pe whanau whewhine. Se ane pea moe. Mena pea moe mere mea. Na mau nofo pe koe taimilahi. Neo mau masiva. Ka nau si o pe ke whe mori moli i pe ai whamiri koe ni. Christmasi ku pau pe ke whea o aki pe ai ofa. Kono ngā koe whae he koe ni koe whae nei fofonga mari mari. Ma te mousi hor mai peke ne uta. Te iha taimia te whetaulaki ai mo foi ha taimi ke te sio oksi whae te ita foi ha mea. Ko te sio ai beha feitu pe okui ai oksi fofonga mari mari pe au foi. Ko tui mau tolu koe ni mau ki. Tua koe ni to kalaki whanga moko puna. Mana mau tupu hake mau tolu ia. I he taimi na kei malo hea ia foi. O aluha ke o mausio ki hono ulunganga to tonu. Ai whae koe ni, koe whae ofa. Whakamalo lahi, ia foi, ka te he ki a solo, te vita. O ngā koe whanau koe ni, nei lau pe ia e au koe whangatoko ua katoa ki nau tonu. O au ko ki te hina koe ko viriami neongo koe ki hena pila. Ko te ko maua, koe ongo ki foi whakakina ki maua sipai laho mau whetu. Pea nau hau pena eke pena e hau. Kai ke si lava mai riami. Ka ko maua o whalai. Ka te koe foi. Tala toi peho mau ofa ke hongo mātua. Pea ka pehe ke toi ngai whamiri. O ku ata whamalo te ki moutolu e si kainga. Ofa kotoa pe. Ko whia he sio ke kauhiwa a pō me e. Si whawhi au e whae koe ni. Koe whae hiwa fuki e ngā mautolu e ni. Whewhine koe ni. Koe whewhine e ni hiwa ina kolonga. Ne ongo pe ne si bako e ka ku whanongo mai pehono lau maari. O mau o whalahi ka te mautolu. O ilo whawhio i he eiki. E tau hen he po ni ko ngā koe teu ke whakahae re atu atu taha ko e ni. Ko no o whewhine. Ke ne whoki atu ki he puri anga ku ne teu mai mana. Watawanga be te tau toi whei loaki i he ngai taimi ko toa ko e ni bea mo e toi ngai polokalama i po ni te tau maua ngai programa fia pa lau ke tau foko tau ngai api o tau hao me ngai whata maka toa pe bea ko whai he loto maulana moni bea he wafa o sisu kalaisi. Amen. Ko le ke whakatulo ki he whahu. O atu ke e whakatapu, ma vai. Ki he whewhine u ne whakatata hai ki tau tolu i he pōko eni. Pea ko e kulea he pōko eni. He kai te umanatu me lie. Ka te umanatu ofa. Ki he toko taha ko eni ko Ofoi. Te ke whai e kulea mo i manatu ofa. Ko whie maupe ke whakawhi ilo aki a te whine motua o whakahoha. Mo e anga o e tuu ki he tō taha ko eni o tau whakatahai
i he pōko e. Ko e ki whine motua whakahoha a. Ko e anga o i tuu ai whamiri. Hange na i ka mata hono whakahoko atu e eniketi. Mo e toi rea ki mui ange. Ko e whanau ko e ni. Aini o tupu ai e whae a Ofoi. Ko e whanau ai tangata ko sione kuri. Pea ko e whanau ko e ni. Ko e lahi taha. Ko e whewhine. Ko mele tu i pulotu. Pea hangena e tapa e kina ane nai. Ko e whanau ko e ni. Ko hingoa pe e uai. Ko e mele. Ko e kau mele toko whape. Na e kai ke toko nima. Na e toko whape. Ai kau mele. Pea ko e ongo mātu a tangata. Ko e ongo sione. Aia ko e lahi taha i he whanau a sione kuri. Ko mele tu i pulotu. Pea na e maari pe ia i rei mātua. Pea hoko ai. Ko mele kovi fine ehe na pole. Na e maria i kolonga. Pea ko whika tolu. Ko whiwhine ko mere haamoa. Aini ko ku ia whono. Pea whika whaai. Asione asi. Aini ko ene. Ko no whohalahi. Aini ko tupu ai. Ko tangata ko tauweri. Kana e ave ia ki wheretoa. O whakanofo ai e whare o si. Pea ko whemau pe ke whakamahino ka te tautolu. Ko e tangata ko malakai na pou. Na e aana a siale. O whaele iai a sione kuri. Ko tau konga ia. O kuiai a hou eiki ko no wheretoa. Aini o ki a whare o si. Ai au tupu ai a asi. Ko e motu a tangata lahi pe ia i he mātua. Osi ko ia asi, pea hoko ai, a mere tā ufa, o kua ana ko eni, a Ofoi. Lahi a mere tā ufa, lahi, tahine lahi a Ofoi, ko halame, na a ana, a ene taahine, na e whahuia, i ho mau mehikitanga lahi taha, ko kelesi o pānela, na e tok maloloi o katopa tau ko si astereria. Sai, koe whanau ia me le tau wha, pe koe si itaha he whanau a sione kuri, ko sione palu. Aia ko ku whanongo koe mo iloi a sione palu, na e toko taha na iai hono foha ko lau momo. Koe whamiri ia, mo whanau ia a sione kuri. Pea o kuhingai a e ku loto ke umanatu ofa ke he tō taha koe ni ko Ofoi. He koe tāmaia, o e mehikitanga, o e ku tāmaia. O kui kai ko hamo ko puna, ka koe tāmaia o mehikitanga, o e ku tāmaia. Pena aku ilo e whaamiri ko eni, hena e hau e ku tāmai, o whai whekau i kolonga, o wheilo aki ai mo whanau ko eni, a mere kovi, whine he na pore. O wheilo aki ai mo whanau ko eni, a siao si tangi, mo whatui, pea mo loulu, pea o kou iloi, ai whamiri, hena ave ki mautolu he mautamai, o whakailo ke whanau ko eni, pea mo whanau a lina. Pa o kou ilo i ai e whamiri. Pea na e kolonga e kutamai. O ne o mai a mere taufa. Ko tama o foi. O ne tauhi. Pea na e hoka mere taufa. Ko tauhi ke kutamai. He ne whai whekau i kolonga. Na e mālolo e kutamai. Pea na kono loto ke oanga mere taufa. Ke whahua. Ka kono pango, ne oange whanau a mere tu i pulotu, a mana lātu, pena oange o si i teke i a mere tau. Pena mauloto, ke whahua mere tau,
He koe ngahu tamai e mau tamai. He ne whakapaea he lotu I kolonga. Sai, neu reira ki tonga he tau ko osi. Ko e fuafua fe iloha kia. Pea moe tama me hiki tanga ko eni. Aufoi he mate a mere tau wha. Mau pūlo ua to atu ki kolonga. O fe iloha kia I mo foi. Talo ku topu. Ko hoku ta uono ngō fulu. Nā aku toki fe iloha ki ai. Pea moe tama me hikitanga e tamai. Kana e pangohe na keike manatu I au. E wha e koe. Ka kou manatu ofa ki ai. He kou ilo pau na e tala he ku tamai. Koe tamai ni. Hono me hikitanga. Famili. O kai ke o lau maheni. O kai ke o lau. Manatu me rie. Ka aku hongo ki hoku loto. Pe aku langa hoku mafu. He kou ilo. Koe tamahene me hikitanga. O eku tamai. Pea kou toki whanongo. O kou no peheni moe. Whanau ne toki hao. Whelo hake pea moe. Whanau asi au si mui. Kai ke nau tala mai toki tohiange pea reni ane nai. Ka nai tohiange. Alose. Taine ko eni oku. Nengai au foi. Pea fia. He ku ilo. Oku ilo I family. Ko whakamalo lahi atu. Ko whe mau pe keisi isi I pūlo. He nau whe mau ke hau ko whakamoko puna. Eni o asi o foi. Ko osi matua. Pa osi mo fine matua. Ne whaka osi e kelesi e tau ko osi. Ka koutui ka pana nau kei mo ui. He whakalata ngai fu pūlo lalai. Ke whakamahino. Hopureanga. Uke a manatu ofa. Ki he wha e koeni. Ka koe tama me hiki tanga uku e tamai. He ofa ke wha miri ko toa pe. Ofa ko mou fofonga tua au wha. Kole ke ufanga e ngai. Nala whakapapuku o siono. Au whaket. Ka tā mō koe whainga maari e koe ni ke whaha. Manat meri e ke. Ofoi Lau'i Taumoelau. Hei kukui. Teo whakawhiloa ke at pēao koe. O whewhine au. O he pohalahi o. Ofoi. Pēa. Ne ongo koe moko puna lahi taha au, ka koe moko puna whewhine lahi taha au. Ko huinga ko kalo laine pea, ko peko e kalo number 1. Nei osi, mo whanongo mai ke he kalo number 2 ane nei. Hek ne wha mauhala, ne pehe ko ia ko. Ofa lai taha foi ka. Nei winga foi ke au. Ka ne hangi ia mauhala ko ia. Ko maa ofa lai ke kui ko e ni. Pea ne ongo na e. Nei kai ki ukawau he whanga moko puna na e tau he o foi tonga. Ka na e iai betai milai na ok wheo hia mai whinehiki ko e ni. Na aku ewa ki ai, he taimi koe na i tonga ai. Nā aku ewa ki ai, he taimi na i Amerika ai. Nā aku omai ki New Zealand. O maunofa ki i taimi. Pea ne tuku whanonga atu ki Amerika. O nofo ai, fu taimi lahi ko ai. Ka nā aku kei mauwehang hai whainga maari. Keu ewa ki ai pea ko pangamalo. Ki tamai he wani, ko hi ko ene. Whaki mai ha,
kui he taha si pinga le rei na tek mātolu. Kai si pinga e ofa. Ai e kuku o mea i he whia whinia ki nau tōna e lau ki nau. Le atu i he i moani. Ko ha a kui ni na ne ngā hau e māloi. Nā ne alo ki tahi. Nā ne te alo ki uta. Ko ne ofa. Ke ne whanga moko puna. Pea kou. Viki viki ai ha. Ha kui. E ke kui ko ni ko Ofoi. Pea. Ne ongo ko. Ne mawahe hatu e tainimi. Pea ku kai ke tau pule. Aki he taimi ai otua. Ko tue ku talitari fia mai. Aki nā tolu. Ai whamiri. O kona osi. Peki atu. Ki mua. Nau talitari fia mai. Fine eki koe ni. Kene whanonga anu. Ke nau kau whata. Ko whangamalo hen ka te mo tolu. Ka inga. Ko hi ko homo. Me a mai fia fini ke tau kaunga kau whata. I kona whakaheke heka. Ofoi Taumoelau. Kai pefo ke whamalo ke he. Kau hiwa. Whawhu ofa kumaongo i langlangi ia. Kai pefo ke fine eki he. He fia fini. I homo. Me a mai. O whakahoko anga hi whau. O whakate mato he fia fini. Ko ma o ha. O whalai ka te mo tolu. O whalai he ni ke. Whangamehitanga. Lawa ke nau heni. Whakataha mo ki tauto e. I he whonuani. Ke mea whakaike o poi. Ko tui koe ki manatu meri e pēna lau ke whahoko. Ko whaine o whaoskaisi. Amen. Amen. Ka hinga koe uhi koe a whea pētaimi. E kole ki he whahiwa kene ka taki pō hua ngai him. Ia ngai moment, ia ngai taim si ipe. Kai whahoko e whailoa ki. Pea ka hili e whailoa ki e te whahoko atu. Hae kumanat meli e. Koe a pe malo. Oh,
whahoko e ku manat melie, o whi whahoko atu pe ai polokalama ki auhu. E whahoko ai viu pe koe whiloaki, pea mo foi e taimi hongo fulu, e taimi tahataha tolu noa, I he Johnstone Road Chapel, I he ua walu no East Tamaki Road, pea e whahoko lewa e polokalama e piso pe, I he tahaua, pea ka hili ia e whahoko lewa e tanu ki he Manukau Memorial Gardens. Ki mua pea hoko ate ku ki Manat Meli ke whae koe ni, koe ka hili e ku ki Manat Meli e kole ke whahiwa ke ne tāmai ma ki tau tola hiwa tuku, himi te au walu fitu, ofa I api, pea whawhi lewa paula wakalahi, pua moko puna ua ia o foi ke ne whahoko, ha taulo tutuku ma ki tau tola. Ko whie whakaha atu pe au ko e whoha au o whewhine whikaono o foi, ko mele tau Taumoelau TMC. I he mautupu hake I tonga, ko au pena e lan whakafo whataha e whangamokopuna. Pea mahalo ko lahi e pau u, pea whaui e whine iki ko ni au, ko ofa uri uri. I he hiri koe e ko ngai whai whikau, na e talamai he whae ko he kui koe ni, he kaiki ke toi ofa uri uri koe ngana ke talangofua. Pea nā ku mauhoa koe ku hoa ko ha muri, pea iai ma whanau e toko wha. E taimina e whaele ia e ku o whewhine whikatolu, e taimina e whetaulaki ai kui koe ni mo e o whewhine koe ni, nā ne talamai. Koe māloho o marimuri, ke talavo e whanau. Pea I he mau whoki mai he mau whetaulaki mo foi, ki utao ku mau iai, nā ne talamai, koe tamasi I hoko, e toki iu iai ai ke lepi. Koe huinga, na haku seivi pea hingoa, e whangamoko puna ua to te aua nima au foi, koe toki iu pe ke lepi, I he whoha whikawha. Pa koe talamai, mahalo koe whoha eni, e hoko ki a ke lepi, o mata ofa, mo mata kakai, ka koe toki lepi ni pau ulahi taha o whoha. Nā kuako hame alahi, I he mo ui e toko taha koe ni. I he hili e mole e ni hoa o whanga, na e mole ni hane mama o atu hane whanau e whewhine e toko wha. Ai na e malolo ko kalo I Amerika pea mo Kelin, pea mo nusi Australia, pea malolo ate kwa I o katopa e tau kosi. I he koe lahi taha e whanau ko hango mahanga. Ai ana e whaele I peo na mo ui hamini te taha nima pea na mama o atu. Mai vahe mai he whae ko nini wha mo ni kia te awa ni pehe ofa. Oku mahu ingang e whima o e tamai e wani e ta whaki e taha. Neongo e tau ta e whima vai. Ka tau lotu pe mo whawhita. I e mole ne toko whae ne whanau whewhine. Na ne mao atui mālohe. Na I kai tene loto fo. Na I kai tene han. Pea nā kuako me ai. I he oka topa e tau kosi nā kulorotonga ko semesta whaka osia I he kuako. Pea malolo mai ko whine iki. Ko ako koe nā kui ai. Ka kaike a o koe sivi he wiki ko toha pe. Pea ka pau he kaike a o ho pese tio walu nima. Ko tō petu o ua I he tau. E tukuangi koe me porkalama. Ka nau whakau pe te uwhinga. Ke walu ke mea whae ke o whae pe kai. Ka nau mana tui lelea ako naki e whae ko ni ne talamai. Whakamua maupea e iki he mea ko toa pe. Lotu moke au kai. Totongi ho vai hongo furu. E whaawa he tamai e wani. Hangai tā puaki ma au.
Nā kumana tu ien. Peo pehe ke roto toa. Ke mau alu mo ki whamiri ki tonga. Neonga e sivi nei teo ki whahoko. Pena aku lo tua he taimi lai. He taimi nā aku nei hili teo ke mau foki. He osi e mea whae ke whae. Nāne pehe mai ke teo. E ofa koe osi mei osi ho ako. Ia ha taimi e mau hao mea. O wana ngalo e tukuanga. O wana ngalo e eiki. O wana ke hikisia. Pe he taimi nai talanga I koe ne puke. Neongo e nofo masiva e whanua muri. Ka nāku whakau pe. Ke whao pe ke whai. Ai whatongi ai o mele. Pe motu ian whaos. Ke whae koe ni. E tau ko si he tau he whai aho tau he wango fulu e whae koe ni. Na maolat ki California mo ki family. Pea kai ke toi tuko e whine kia ke lepi ki lalo. Neongo ne sino. Kai fua horope. Pea taramai tau alu ki he whale o ki e whanga mon manuhu whanga e whakatapu. Ke awea ke lepi ke lele holoai. Pea koe uhi ko ne tau hi wango fulu na e taramai ho koa. Ke ren pe ha sea e kau vai ke uteke pe a Ofoi e. I mau hoki loto ki he pāka. Pe he mau koa ke usiwa ki he vai. Ko ne teke mai e ia ke lepi he sea. Pea ko pehe atu ki ai. Tuko e tamasi I ki lalo ka ke heka koe ai e sali o te ki a koe. Nā ne tala mai, au kai ke vai au ia. O ko atu ai whakamalo. Whafofonga I ai whanau mo whangamopuna Ofoi. Kia ki mou tolu katoa. Ke tau te whito e whakamalo. Kia pete riake. Po me. Ka umai ne kuaia. Ia whakataha he mau o ti I muli. Nei pehemba he mau pisope. Pena ako as whanongo I he hiva koe ni. I he kuaia koe ni na nau whafofonga. Ai elia e Pasifiki I he whafofonga I he siasi. Pena ako mao ha whainga maali e sapate. Ke u mao lotu mo ki nau to. Pena ako ngo I halau maali e make. Pako tui. Tali he tamai he wani ai lotu. I taim na ako whanongo te nau mea mai ai. Ke whakai ke heka. Ai wholau e whine iki. Ka inga o koato e mau ofa. Mo loto to. Mo whakamalo. Ke uhi hako mō mea mai. O kuhoko mō hau I he whiawhini. Mo ngahi aho ki mui. Ko ha whakanonga. Ki he tahi hau. O kutoi ho mau whamiri. Ofa ke whai tāpu ki na ki mō tole he tamai he wani. Mo toi lilingi I whangahi monu ke mō monu I ai. O ko I lo I o mo oia hau ko hui ko si sukalaisi. O kune o whina ki tau tolu. Whalau a Ofoi. Ko ke la vai a tau lei. Ko ke hikuna e whaka pui. Te oa ho whalau. Tala to mau ofa ke ta whakita. Ko leo ko whai hoa whai si sukalaisi. Amen. Oh
Dear most kind and gracious Heavenly Father, we humbly bow our heads before Thee at this time to thank Thee for the many blessings that Thou hast blessed us with. We're grateful for this opportunity that we have to gather here as family to celebrate the life of our dearly beloved Ofoi Lau'i Taumoelau. Father, we're grateful for the wonderful spirit that has been felt here, with all the memories that have been shared of this mother and also grandmother. We pray that Thy Spirit may continue to be with us as we prepare to lay her to rest tomorrow. Father, we pray that Thou would watch over each and every one of us. We are so grateful for the gospel of Jesus Christ and for the plan of salvation that gives us the knowledge that we will return and live with Thee one day. Father, we ask that Thou would bless each and every one of us as we go our separate ways this evening, that we may be able to travel to our destination safely. Father, we pray for these things humbly in the name of Thy Son, Jesus Christ. Amen. Katak ka inga waiki. Fui manek hampi tu a he family. Te mai family mo me whanau ke mo mea tu ki toa ki heo mau e pa mo. Mea tu mo e ko mo ngai api o wha marau. I can feel it.
Thank you.
Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I won't be long here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way tonight and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knees. Time can break your heart. Have you beg and please, beg and please? Beyond the door, there's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. This is for my mother. Wanna let her know how much I love her. Your pain and your struggle has brought me in this world. You work in this hour just to give my back a shirt. Words cannot express the love I feel inside. You're the
could live forever. And anything I wanna be the provider. Oh, mama, I want the best for you. My mama, you know I love you. I'll never forget all the love that you gave, all the pain you had to face. Only you was there in the rain. I know that I will love you for the rest of my life. Oh yes, I will, as God is my witness. You will live forever.